Бу күннэргэ Аммаҕа РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх артыыһа Федот Потапов 85 сылыгар аналлаах Дьээбэ утумнааччылара театральнай фестиваль буолла. Лия Станиславская сырдатар. РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх артыыһа Федот Потапов аатынан Дьээбэ утумнааччылара театральнай фестиваль бу да сырыыга элбэх кыттааччыны түмтэ. Ааҕааччылар хоһоонтон үгэттэн быһа тардан араас оруоллары оонньоон көрдөрдүлэр. Маны таһынан хоһоону уус-ураннык ааҕыы кытта киирдэ. Мин күкээркэ дьүһүннээх күүдээх эрэйдээх буолбутум. Онтон доҕорум тураах обургу сары перүк көппүт тураах буолбута. Бу бэйэбит учууталлар иккиэ буоламмыт көмөлөөн күндьүрүбүнэ тураахтаах күүдээх үгэтин туруораммыт эмиэ бастакы миэстэ буоламмыт олох этэргэ дылы муҥура суох үөрэн турабыт. Дьүүллүүр сүбэ председателинэн Федот Потапов кэргэнэ, Саха СССР үтүөлээх уонна народнай артыыската Зоя Багынанова үлэлээтэ. Кини бу фестиваль сылтан сыл аайы таһыма үрдээн, кыттааччылара элбээн иһэрин бэлиэтиир. Наһаа бэлэмнээх кэлбиттэр оҕолор. Тугу ааҕалларын, тоҕо ааҕалларын бары ис туруктара барыта наһаа үчүгэй. Бөтүҥ орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Маша Давыдова хоһоон ааҕан кытынна. Маша уус-уран ааҕыынан алтыс сылын дьарыктанар, маны таһынан олоҥхо куруһуогар эмиэ сылдьар. Театральный фестиваль Гран-при сүрүн бирииһин Федот Потапов биир дойдулаахтара абаҕалар ыллылар. Бэлиэтээн эттэххэ, нэһилиэк дьоно урукку да сылларга маннык фестивалларга кыттан үгүс ситиһиилээхтэр. Онон бу да сырыыга үрдүк бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.